Yang salanjutnyo ka kami tanyo, bapikia kapalang aka, baulimu kapalang paham. Apo mukasuik jo makna dari iko, Mak? Sudahlah. Bapikia kapalang aka. Memang agamo tu, kalau memang awak masih memahami adaik basandi syarak, agamo itu bukan untuk urang nan indak bapikia. Agamo tu untuk urang nan bapikia. Untuk mandapekkan jati diri yang sesungguhnyo, si awak nan sesungguhnyo, agamo tu untuk urang bapikia. Dilarian ka dalam kehidupan, ya, seluruh kehidupan masyarakat nan ado nan ka awak tampuah, itu untuk urang bapikia lo, ndak ado karajo tu, ndak bapikia doh. Makonyo, kalau kapalang ilmunyo bapikia, ya, tukang binaso kayu. Galik tukang ko mambinasoan kayu. Ya. Kalau nyo ndak bapikia, ndak jo keilmuannyo jo bapikia. Makonyo, di dalam pituah adaik, dalam patatah patitih adaik, pikia nan palito ati, nanang nan baribu aka. Aniang itu ulu bicaro, sadang tananang bana datang, paham tibo aka baranti, kato lah putuih sandirinyo. Ya. Bagaluik banang ka sikunci, punta nan padek bak disimpai, santuang nan indak lalu angin. Pikia nan palito ati, tafakaru. Ya, bapikia kito. Bapikia kito. Kalau palito ati pikia dalam bahaso Minang, berarti samakin dipikiakan sesuatu jo pikiran nan sangaik janiah, cahayo tambah rancak dinyo ka muko ko, dek palito ati. Ya. Nan palito tu manarangi. Ya. Palito ati. Pikia nan palito ati. Nanang nan baribu aka. Bukan 1000 aka. Dalam tulisan-tulisan buku kawan-kawan banyak nan tanampak dek Mak, nanang 1000 aka, ndak. Baribu aka. Iyo, kenapa baribu aka? Larinyo ka kaji awak nan tadahulu. 6.666 urek, ya, di tubuah, 6.666 ayat di Al-Quran. Kenapo nan baribu urek ko, ah? Nan aka baribu ko, ka dibawo kama ko? Apokoh untuak dunia sajo, atau lai dipakai di dunia untuak akhirat? Makonyo, bapikia sabalun mangecek, jan kecekan sado nan tapikia tu. Kalau sado nan tapikia dikecekan, lah sansai awak. Jadi, bapikia kapalang aka. Ya. Kamudian, baulimu kapalang paham. Kapalang paham. Jadi, bahwa bakecek Mak Katik tadi, dek bapikia, tibo itu, bacaro manjaleh, bapikia ka ilimu. Iyo, nyo bitu. Diagak di dalam hati, ditimbang dalam itihad, sapakaik ati jo jantuang, sakato budi jo aka. Budi manumpu ka ilimu, paham babisiak dalam batin. Batua. Baru nan bana dikatoan. Artinyo, urang nan indak bapikia dirinyo, ya, itu urang nan dakek tuang sarok. Oh, baru paham. Paham, Bo. Jadi, kalau nyo bailimu, bailimu, ndak bapikia pun, iya, percuma ko. Ndak. Atau sabaliaknyo bagiko. Bapikia nyo ndak bailimu, iya, ndak ado guno, eh? Ndak ado gunonyo. Makonyo pituah urang bijak, awak cubo mancaliak-caliak buku kawan. Ilmu tu, kalau tanpa amal tu sasek samparono. Ya. Amal tanpa ilmu urang nan pasiak. Jadi seluruhnyo, nan ilmu tu kan mancarinyo jo aka, mangkonyo ada dua nan paralu bana kalau dalam kajian, kaji duduak namonyo. Nan ati tampek iman. Ya. Nan jantuang tampek ilmu. Kalau urang ndak bapikia, pasti ka ati ko masuak sadonyo. Tu ndak bapikia nyo tu doh ka nan baiak. Laki gagahnyo masuak ati, oto baru jo bali masuak ati, ya, rumah rancaknyo masuak ati, pitihnyo banyak masuak ati, ameh gadang-gadangnyo masuak ati, sagalo masuak ati sadonyo. Akhirnyo padek ati tu lai. Kasudahannyo kalau ati lah padek tu kan elo liver lai. Jadi makonyo di Tuhan Allah lah nyo agak tu. Jan sagalonyo masuak ati. Nan buliah masuak ati tu hanyo ilmu. Ilmu tu pasti iman di dalamnyo. Ndak ado indaknyo. Untuak mandapekkan iman tadi jo ilmu nan di jantuang. Ya. Makonyo sapakaik ati jo jantuang. Bapikia kapalang ilmu, bapikia palang aka. Ya. Baulimu, Kapalang, paham. Paham. Paham jo aka. Ya. Kamudian, ilimu jo bapikia. Ya. Nah. Di paham tadi, kalau urang gaek-gaek sisuak manyabuiknyo ado makam. Atau buliah mau dikokong, bapotong sek, Mak, minta maaf. Raso. Kalau ilmu ndak jo raso, nyo ndak, dan nyo ado lo sinan kaji, walahu sirruhu wa ana sirruhu. Batua. Jadi, raso yang kito pahami di siko ko adolah paham yang, kan raso dibaok naiak, pareso dibaok turun. Iya, batua. Tumbuah raso dek karano pamahaman di hati awak tu, duduak paham. Duduak. Kemudian tumbuah raso. Tumbuah raso. Jadi, kalau dicaliak mode itu, baulimu kapalang paham, kalau nyo bailimu tapi ndak paham? Ndak ado gunonyo, makonyo ado tiga domain. Cadiak, tahu, pandai. Di sastra Indonesia, kognitif, afektif, psikomotorik. Kalau di Minangkabau, cadiak, tahu, pandai. Tahu, pandai. Ya. Nan tahu ko ilmu ko. Nan cadiak ko bisa nyo mangarajoan, pandai ko bisa nyo, nan cadiak bisa nyo baretuang sampai sudah, nan pandai bisa nyo mangarajoan sesuatu. Ya. Tu garih gadangnyo. Awak pandai mambuek rumah. Kalau nyo ndak tahu mambangun arik, lai ka sudah rumah. Iyo. Jadi kato tahu ko, ko ilmu ko. Ya. Di jantuang talataknyo. Iyo, kalau dicari tampek lataknyo, ka jantuang talataknyo. Jadi, apo namo tadi, bahwa kalau awalnyo pikia, kapalang, apo tadi? Pikia kapalang aka, ya. Baulimu kapalang paham. Ya. Bahwa kalau bapikia, iyo tu lo lah ka dasar akanyo. Ya. Aka makannyo kan tibo itu. Iya, kalau makanan aka. Makanan aka ko kan akli dalam bahaso Arab. Jadi, kalau bapikia tu, awak, sesuatu tu mukasuiknyo ado patuik jo mungkin. Ya. Mungkin ndak? Katiko kito akan mangarajokan sesuatu, awak fokuskan kecek persoalan, tu awak pikian sakali. Mungkin ndak? Kalau ditampuah, apo akibaiknyo? Kalau ndak ditampuah, apo lo akibaiknyo? Kalau suruik awak, apo mudaraiknyo? Suruik awak, apo lo untuangnyo? Ya. Jadi, itu kata pikir tadi. Bapikia baiak jo buruak, ya, manimbang raso jo pareso. Iyo, iyo, iyo. Kalau ndak tapikia baiak jo buruak, ado kan lah sansai. Makonyo ado makam. Salah satu contohnyo, awak pernah satu kali ado urang, Amak sadang duduak di Wisma Penyalur dakek Bioskop Karya di Padang. Ya. Ado urang lah mancari-cari sesuatu di tong sampah. "Baa tu, Mak? Urang ma tu?" Nah, jadi tanyonyo lah, itu makamnyo, Mak. Kasudahan daya pikir jo daya ilmunyo tu, inggo itu nyo, nyo ndak ka mungkin manambah doh. Lah makamnyo di sinan tu. Jadi, kalau ado urang nan kurang aja di nagari, nan gadang pakatan di nagari, nan gadang bingkah ni, itu makamnyo. Cuma baa caro urang makam ko mambaonyo sacaro balambek-lambek, kalau nan alun makan tong sampah tu, tu awak bao ka nan elok, kan baitu. Tahan baliak. Iyo. Itulah alamatnyo kini. Kalau dapek sabalun itu dipinteh. Ah, dipinteh dulu. Oke. Jadi, itulah maknanyo bahwa kalau ndak lo paham, ilmu ko ndak ado guno doh. Ndak ado guno. Kalau bapikia ndak lo ado aka, samo jo indak. Ndak jo aka, ndak ado indak. Ndak ado guno tu. Jadi, iyolah, itulah gambar makam tadi bagi Cik Amak, sabalunnyo pai makan ka tong sampah. Iya. Kok ayo, ba namonyo, pinteh lah lu. Iya. Jadi, itu.